Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 2:08. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw kan Department of Labor and Employment o DOLE na daing datos na nagpapatunay na unsurge kan active COVID-19 cases resulta kan viral transmission sa workplaces. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III, na wala pa sindang nare-receiving report nagkakaigwana nin COVID-19 contamination o transmission sa mga opisina as in iba pang workplaces. Sinabi nang may pitang ipinapautob na health protocol sa mga opisina. O pero digdi, regular man ang inspeksyon and occupational safety as in health inspectors sa mga establishmento. Atud sa Indo kan mga minasunod. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Junior. Para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inigo niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, blema. May halamang muntik, natural ng pampawi.
sabor ng Bimbi Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Good afternoon, maray na hapon po sa Gabos. Sabi nga ni, ano man daang hagyat kan buhay na sa tuyang hampangon. Basta ang pamilya nagkakasararo. Kayang-kaya yan. Sa giraray po niya itong makakaibanan ngunya na pagkahapon, aldowning Biyernes. Petsa 19 na kan bulan ng Marso. Biyernes na naman. Oo. Fly. Hey, looking forward for Saturday si Ate Jen. Ate Jen, maray na hapon. Maray na pagkahapon, partner. Maray na hapon. Sa gabos sa mga paraan tabay makakaiba taman si Kuya A. Yes, and welcome po sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na hapon sa imo, partner. Maray na pagkahapon. Mainit-init, partner. Grabe, ano. Iyo. Kung init man sa nang pag-uurulayan, Yes. partner, mainit talaga, no? Grabe. Kaya Sabi puhan nga talaga ng kadakol na tubig. Iyo, tabi day tabi pag lingawan an mga tubig, ang mga tubig na dapat nga tong inuman. So malinig pong tubig, ha? Yes, oo. Baka kung anong klaseng tubig naman inumin daw. Dapat pa siguro. Pigapod na potable. Yan, so sabi nga kaya ba, drinkable. Yes. Drinkable. So pwede potable po yan. Alright? So sige mga tugang. Yes. Again, welcome sa programang Usapang Opo. Pamilya. And live na live kita ngunya na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Opo, dako lang ki viewers, mag-comment po kamo para at least di ba ma-recognize na rayaon Correct. talaga sinda. Yes. Yaon si Connie B. Connie B. Altea. Altea. Hello daw. Oo, hello tabi Yes. sa mo, Miss Connie B. Tama ba? Tama ba so pagka-pronounce mi kan sa imong pangaran, Connie B? Maray na hapon tabi sa imo, Opo. Miss Connie B. And ang mga rayaon man na sa indang harong, pwede ba kamo mag-text, pwede kamo mag-upload sa 0938-891-5475. Para yan sa mga smart and talk and text subscribers. So mga Globe and TM subscribers man po, mga tugang, 0927-3980-955. Yan po ang sa tuyang text line or yes, linya. Linya. Bukas na bukas ang satuyang linya, di ba? Yes, oo. Nakahimati man sa tuya ng mga friend lalu sa indang mga harong. Good afternoon, tabi. Yes. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga yaon tabi man dyan sa ibang lugar, sa ibang bansa, ano? Kamusta? Correct. Marahay bagaan marahay nag-iingat partner. True. Marhay ang nag-iingat. Sabi nga ni, prevention is better than cure. Yeah? Yes. Prevention is better than cure. So mas marahay nang sa magpuon sa laog kang harong ang Correct. pag-iingat, diba? Yes. Ano?
So, iyan po, may kinaaraman po yan sa satuya ng mga dapat nagibuhon ngunyan, especialmente na an pinagkakatakutan po na helang na COVID-19 presente. Actually, yes, na tapos Oo, actually nagdadakol ang kaso kang COVID-19 mga tugang, ano. And sabi ta nga ni, mapuon sa harong an mga bagay-bagay na ano yan, o mga bagay na pwede tang gibuhon, tanganing makaiwas po kita sa COVID-19. True. Dahil tamang paghugas ng kamot, Yes. pagsulog ng face mask, Mhm. pagsulot ng face shield, Correct. pag-mantener ng social distancing, di ba? Mhm. Lalo na pag nagruruluwas kita. Importante yun po iyan. Yes, actually, ang mga espuersos kan sa tuyang gobyerno, LGU, support na lang yan. Correct. No? Opo. Sa tuya talaga. Kung gusto ta po na dain na magdakol ang kaso, sisi ba nang gustong magdakol ang kaso, no? But then again, may mga circumstances talaga na medyo napapagalan sa tuyang mga kahimanwa na magsunod o na maggibo. Data aram kung ano ang that's why yaon ang mga local government units no, na nagpapaluwas kan mga guidelines o ano mga dapat nagibuhon kung pwede o dai pwede. Yes, sabi nga ni ibaga partner, maski kadakol daanin mga ipigpapautob na mga regulasyones, kung kita mismo daining disiplina, useless man giraray, diba? Yes. So kaya, ngunya na pagkahapon mga tugang, maaaraman ta kung ano ang dapat niya tong gibuhon, no? Ano ang dapat niya tong gibuhon? Ano ang dapat niya tong gibuhon kung igwa sa laog kan harungta na may o na maghelang sa laog kan sa tuyang harong. Mhm. In English, what to do if someone is sick with COVID-19 in your household? Okay. 'Di ba? So data pa man maiisipan na COVID-19 unless day kita nagpapaswab. Yes, oo. No? At least may mga simptomas, diba? Yes. So data na pagparapahaluyo no, hali po ini sa World Health Organization, and of course makakaibanan taman nguya na pagkahapon sa tuyang doktor na amigo, no, na dai kita talagang pagrinanihan mo talaga ini, dai talaga kita dai kita titiuson ka ini Yes. sa tuyang amigong ini. Pirmiyaon si Doc. Yes. So walang iba, Dr. Chris Doc Ganan, Chris. So, apudan ta na si Doc Chris, Ayan, nagre-ring na ang cellphone ni Doc Chris ngayon na pagka. Hello, Doc Chris. Good afternoon, tabi. Maray na pagkahapon, Doc Chris. Yes, maray na hapon tabi. Yes po. Kuya A and Ma'am Jen. si Ate Jen na pala niya. Yes. Welcome back pala sa Thank you, Doc Chris. programang Usapang Pamilya. Opo. Welcome mo po digdi sa programa nguya na pagkahapon. Yes, oo. Doc, gwapo hunong ka sa picture mo digdi Yes, sa ano. Jesus Maria. Sa'yo mo daw yan na ako, Matibay ang Poging-pogi. researcher mo, Oo. Doc, salamat sa oras na itinao mo sa muya ngunyan, Doc. Ano, you're very busy ini si Doc Chris. But then Opo. again, naglaan siya ng oras para sa satuya ngunyan na pagkahapon. Thank you so much, Doc. Tabi. Yes, welcome po and thank you man Kuya A and Ate Jen for giving me again the opportunity na mag-share po ng satuyang naaraman sa programa po nito. Yes. Doc, nagpaluwas ba ganing kumbaga garo guide ang World Health Organization regarding po digdi. So kung ano da ang dapat niya tong gibuhon kung sa laog kan sa tuyang harong igwaning may maghelang. Iyo po tabi Kuya A. Opo. So, sabi nga ni Digdi, apod kay ni caring daw is tama ba? Caring is sharing. Yes, caring is sharing po. Yes, oo. Okay. Maski ba ko siguro, Doc Chris, syempre data mambagaturo sa mga araman kung ang helang ta COVID, may mga simptomas po na ipigpapahiling kita na yaong kita sa laog kang harong. Ano po ang mga dapat ang gibuhon? Yes. Ano po ang enot na dapat niya tong gibuhon kung igwaning maghelang sa satuya sa laog kan harong, especially nagpapahiling ng mga sintomas kay Yes. COVID-19? Yes, Kuya A. Before I proceed with the discussion, good afternoon man po, Giraray. Maray na hapon sa mga
listeners and viewers po kang sa inyong programa. Apa. And at this point, nagpapasalamat man po ako kay Honorable Mayor Erosal and kay Doc Fulbert Gillego. Ano po, lumanta na vaksina na po sa mga staff ko. Ano po. And thank you for itong naka-take part ang Daddy's Angels staff digdi sa vaccination program. Ayan. Kaya busy talaga po kita, Kuya. Opo. Ano? Nag-agad talaga ako kang oras ni Doc Chris ngayon na pagkahapon. No problem, tama ka. Sabi mo nga, Lip, pag may data ka man mo sa iyo budget sa OKFM and DCGB. Yes. Ano po? Garo pala na ako, Doc, ihiun. Bawal, tiuson. Di pisil pag tinios as in pinugulan, diba? Okay. Yes, Kuya A and Ate Jen, let's go back to the topic. Opo. Okay po, go ahead po. Yes, tama ka na ang gabos po should start sa family. Yes. Ano po? Remember that the unit structure ng community is the family. Opo. Pati ang mundo, ano man talaga po dyan, nakasansi po yan sa family. So ang gabos na core values na mga dapat na matutuhan should start sa laog kang sarong pamilya. Ano po? And diningani po na in response to COVID-19, nagpaluwas nga nito ang WHO, ang World Health Organization. What should be done para makaiwas po kita sa paglakop kang COVID-19. Ano po? So ang po naman is definitely if you're not feeling well, you should stay at home. May mandate na po magkakitaan sa LGU if you're working, if you're reporting to an establishment. Once na may namamatian ka or you are not feeling well, kinakaipuhan na mag-stay ka sa laog kang arong. Ano po? And you should observe yourself duman sa mga pig-upod ng COVID-like symptoms. Tama po ka mo ni Ate Jen, Kuya A, na ang sarong tao na igwang simptomas kay abo, sipon, kalintura, diarrhea, pagkulog kang lawas. Ano po? Sa pagkulog kang lawas, yung muscle pain, yung joint pains, pwede man pong kulog payo. Ano po? Data man po maaaraman po yan na yan ay COVID unless na nagpaswab po kita. Ano po? And ang gold standard man po giraray kan sa tuyang pag-determine kung may COVID is itong RT-PCR. Ano po? Nang igwapasan na po digdi sa Bicol Region, itong sa Rosanaga, tapos digdi po sa BRTTH. Ano po? Itong BRDL. Ngunyan po, once na igwa kang araw ka na simptomas, you should stay at home, meaning to say, home quarantine. Maski day pa po, Doc, confirmed na igwa kita o habang day pa kita nakakapagpaswab. Iyo po. Dapat po talagang dapat sa harong po muna kita. Ano po? And if symptoms persist, kinakaipuhan na po kitang magpakonsulta. Okay? Now, for the meantime, nawara pa po kita duman sa consultation period. Ano po? Imo-monitor ta po ang progression kan sa tuyang symptom. Ano po? Siyempre, kung may kalintura kita, important, mainom po kita kang bulong, particularly paracetamol every 4 hours. Ano po? Tapos, increase ang water intake ta. Tapos, i-monitor naman kiraray po ang progression kang temperature by taking your daily or your hourly temperature. Ano po? Ngunyan, pag nag-persist po yan ng mga 2 to 3 days, that's the time na kinakaipuhan ta ng magpakonsulta po sa doktor. 2 to 3 days, Doc, tabi. Iyo po. Opo. 2 to 3 days po kita, dapat magpa-consulta po kita sa doktor. Or pag sa hiling mo na nagpo-progress po ang simptomas. So, gustong sabihon, pag sa hiling tang naglalala sa tuya na namamatean, within 3 to 3 days, so we should see a doctor, no? Iyo po. Opo, tama po. Within 3 days or
maski nga ni sa onset pa lang kang symptom, kung sa hiling mong malain na po yan, itong talagang ma-detect mo man po yan kung talagang ma-proceed or ma-progress sa itong pagiging severe, pagka-grabe, or talagang grabe na itong nangluluya ka na, di mo na po halato na maglala. Magdala pa. Ano po? Yes. Mas magayon po talagang magpakonsulta na po kita tulos. Wara man na paagi na maaraman po kung ang namamatian ta unless na magpakonsulta po kita. Okay. Sabi ta nga ni, entrust ourselves to the experts. Ano po? Yes. Day na magparatios, Doc, tabi. Ano? Iyo po, day na po magparatios. And kaya, angon yan kaya, igwa po kaya kitang ako digdi fear baga of going into hospital na magpahiling sa doktor ta. Iyo. Ay ngayon pag nagduman ako dyan sa hospital, irarapid ngayon sa swab ako. Pag nagilang ngayon ako, sigurado ngayon COVID na. Pag na-confine ngayon ako, COVID na ngayon. Opo. Bako man po totoo yan. Ano po, na dahil kami mga doktor o health personnel, dahil man nagdo-doktor ki resulta. Ano po? Maski doktor sinda, dahil mas sila nagdo-doktor ki resulta. Iyo po, may proseso po kita dyan. Yes. Ano po, na dahil naman pigdo-doktor or pigi-invento, ang resulta, kung COVID po yan, COVID po talaga yan. Ano po, narumduman mo kaya ka ito, Kuya A, na dati dyan na may dinarang ngayon sa ospital na aksidente ngayon sa motor. Tapos kang nagadan ngayon, dahil na ngayon nakauli sa arong tapig cremate na COVID pala. So mga araw baga kayo itong istorya, Yes. kung araw mo ng detalye, makos ki panic sa tao. Correct. Opo. No? Ang ano po kaya dyan is ang gabos na naglalaog sa ospital, talagang SOP na iswab yan or i-rapid test. Ngunyan kung RT-PCR po yan, siyempre ang resulta kan, it will take mga 2 to 3 days bago na magluwas. Oo. So, importante na i-verify man girari sa impormasyon na nakukuha, Doc. Para Yes. sa mag-cause ng panic. Para di mag-cause ng panic. Kaya, ang iba talaga natatakot na magduman sa ospital. Okay? So, pag may mga COVID-like symptoms kita, ano po na nasa arong, ang number 1 po talaga dyan is itong gibon itong first aid, ano po, and kung may makukonsultahan po kita ta. Remember, up to now, Kuya A, active pa man sa pig-apod ng telemedicine. Telemedicine? Yes po. Ang telemedicine, kung iba po kamong internet sa harong, ano po, may mga applications po wherein na pwede kamong magpa-konsulta online. Ano po, available po yan kung talagang takot ka mong magduman sa doktor. May mga applications pong araw-kan. In such a way, kumbaga sa matatawan ka ning advance na steps or advices kung ano ang gigibuhon mo. Siyempre bagangon yan, sabi ta nga ni nasa pandemic time kita. Magkahilang sa nakita. Grabe na ang panic ta. Correct po. Ta COVID. Oo. We need someone na makapagtao sa tuya ning advices or sabihin tang maaraman kung ano nangyayari para mawara so worry. Ano po? Okay. So, sa madaling salita, Doc, magtao kita ning trust sa mga experts, no? Minsan kaya talaga, ako personally, Doc, talagang may mga nagkakadaranggo ako personally na, pag nagpasiring nga ako sa ospital, sigurado nga positive nga ako. Yung nga tataramon ninda kayan sa kuya. Iyo po, opo. Tama siguro, po. dahil na, nawaaran so tao ning tiwala sa hospital. Remember, people, ang hospital, dyan po kita marahay. Yes. Bako kita dyan mararaot lugod. Kaya ang hospital, di ba? Opo. Iyo. Yes. Pagkatapos, mabalik kita naman kung sakaling yaon ka sa halaog kang harong, na sabihin ta nga ni Mipig, mamati kita, ang number 1 sa home quarantine is isolation. Pag sinabing isolation, solo ka sana sa sarong room. Isolate nga ni ISO, ibig sabihin saro. Yes, opo. Ano po, na siyempre may ma-monitor man kiraray sa imo ta. So mataw kay pagkaon, halimbawa paano na kung igwang
Okay. Yun na po Ayan, kita. limited call kaya kita ngayon. Yes. Ayan na. Iridial ta Talagang lang mga mapuputol tugang man. si Doc So, Chris. importante talaga itong isolation. Magbulag muna kita ng gidiit na panahon. Yes. Nasa tuyang pamilya. Pero at least niyaong kita sa laog kang harong man, di ba? Mhm. Igwa lang ning sa diring kwarto. Correct. O lugar na pwede, istehan kan sa harong pamilya na naghihelang. Ayan, nagbalik. Hello? Yes, Yes, Doc. Doc. Limited call kaya ini Doc Tabe. Hindi ko na aram. Sa insulas, duro-diretso kaya ako. Pigpalso So, sa ko sa monitor ta. isolation. Nasa isolation. Opo. Iyo. Solo lang kita Pinarong sa ko kaya, kwarto. so monitor ko ta, nagfi-feedback yaw na ko sa laog kang auto. Opo, Okay. Doc. Anyway, sabi ta nga ni, pag naka-isolate ka, ano po, ibig sabihin, piglelesen mo sa risk na makahawa ka. Opo. Ano po, duman sa mga taong yaon sa laog kang arong. Mhm. Ano po, and if necessary, ano po, sabi ta nga ni, kung ang bako man gabos na harong, may sadiring kusina or banyo or bathroom sa laog. Iyo po, ang tendency minsan po, baga common sa mga CR sa laog kan harong. Opo, kung common ang CR sa laog kang arong, pati ang kusina, sa bagay, sa pagkaon, pwedeng tuktukan ka na sana, tapos Tawanan na matutagdag lang. yung pagkaon, tawanan ka na lang, Mm-mm. talagang pwedeng di ka makaluwas. Pero ang problema mo, so mga daily routine mo, like, Pag magamit ng banyo. gumagamit ng banyo. Opo. So mababa ka kaan, So duman malaog supig apod tang i-observe ang giraray sa protocol. Pag Yes. mababa sa laog ngaya kang sala, keep distance mang giraray Ayun. kita. Ano po? Mhm. Oo, dapat na makisalamuha duman. Ano po, sa laog kang arong. Tapos as much as possible, mas kayaw ka sa laog kang arong, magmask ka. Mhm. Ano po, magmask ka ta. Sabi ta nga ni, although droplet yan, at the first instance, pwedeng maging airborne ang virus. Mhm. Then after a while, nagiging droplet na po siya. Tapos Mhm. nakula po ang size kang molecule niya, kaya droplet po ang COVID-19. Yes. Then, maski sa laog kang harong po, kinakaipuhan man po ang regular sanitation. Bako lang po sa sadiri, so bako lang hugas kang kamay. Mhm. But itong kwarto wherein duman ka naka-isolate. Tapos so kwarto na ISO area na piglalakawan mo pag nagluwas ka ni Mhm. room. Kaipuhan man po giraray. Okay. So, talagang kaipuhan tang maging disiplinado. Sabi ta nga ni baga, diyan nagpupuon ang gabos. Anything, no? Pag papadakula na sa harong, no? So disiplinang kaipuhanan taning marhay, dakulaon na disiplina po mga tugang. Yes. And when Doc, pag halimbawa naka-isolate kita, ano po ang environment? Halimbawa nasa loob kita kang kwarto, ano po ang dapat nakasaraan bintana or nakabukas? Iyo po. Pag saring po ka, ang factor is good ventilation. Mhm. Ano po, mas maray man po giraray na may at least open po ang window para Mhm. through and through ang hangin. Ano po, tapos kung may air conditioning unit kita, dapat you should maintain ang temperature na 24 degrees centigrade. Ano Yes. po? Oo. 24 The reason na dapat na araw ka ito ang temperature at least igwang ventilation para day malaom sa virus. Opo. Ano po? Opo, para day po malaom sa virus na mas halangkaw ang risk kang contamination pag enclosed po ang sarong kwarto. So yaon lang Doc sa virus naglilimok-limok sa laog kan kwarto. Kung Iyo arog po, po ka tama to. po. Oo, kaya importante man po nga ni na mention ta ko bago na dapat mag-sanitize. Mhm. Even sa laog kan so harong ta mismo ang i-sanitize ta. Again, Opo. mga tugang ini po kung igwa po kita ning sintomas ning COVID-19 or kung igwa kitang namamatian or kakalintura kita, ini po sa mga dapat na nyatong i-obserba. Pag-abot man po Doc duman sa tabi sa mga utensils, sa baso, sa kutsara, sa plato, ano po ang gibuhon
na gigibuhon duman sa mga ginamit kang halimbawa may sintomas kan COVID-19. Opo, inot na inot po ang mga recommendations po sa mga utensils. Ano po, number one, kung wala po kitang number one should be disposable and it should be disposed properly. Ano po, tanganing day na magkaigwan ng pigaputang cross-contamination. Na-contaminate kang positive tapos nahugasan or igwang contact itong naghugas kang plato. Kaya baga, unyan, kung mahiling mo, piga advocate naman ng mga disposable. Ano po, Opo. that should be disposed properly nga. Ito pwedeng makaigwan ng contamination. Ngunyan, kung sa mga piguhugasan, mahal man baga magparabakal kayo ni, Mga tapos disposable. plastic. Opo, correct. Ang problema kan plastic yan, ang hapot kan Paano pag Sa imo natap? naman itatapok. paano pagtapok? Not everybody is Tatao magtapok. well versed. Opo, or Maski exact sa na knowledge ibarabad. regarding. Tama ka, sir. No, yun nga namong problema kami maski ako nagkaralintaran pa ako pag naglalakaw ako sa tinampo, nakailing ako kay face shield, face Opo. mask na nakabarag. Isus ko Maria, sabi ng mga tao, nata daw araw ka ini. Correct. Pag una ba ganinda na, ordinary waste lang ito. Special Oo. waste din, ano? Special waste yan. Special in fact. waste. Yeah. Oo. So, sa mga day pong mga disposable, i-isolate na lang or ilain ang pinagamit Okay. na baso, kutsara, tinidor, plato. Ano po, tasabi tangani, baga, pwedeng magkaigwa man ng contamination ang mga bagay na yan. Tahali yan sa ngimot mo. Yes. Okay. Kaya ngani po, yan, piga payo, may man piga advice na pig open na baga ang trade, ang business sa dine-in customers sa mga restaurants. Opo, kaya maski po kamo naka physical distancing yaon sa laog kang nagda-dine-in, ano po, as much as possible, kung di man kinakaipuhan na magtaram, na magpaparatabil, magpapara-istorya, iwasan na po muna, habang pigbubuka mo ang ngimot mo, di mo aram kung positive ka, the more ang risk o baka nag-i-spread ka kay virus dyan sa environment. Ano po? Ano yan? Quiet na lang kita. Quiet na lang kita. Remember Saka na, mag-istorya. yes po, halangkaw po ang risk na Opo. magkaigwa ng face-to-face contamination or infection during nagkakaon. Because that Correct. is the time na siyempre nag-arampang ka mo, nawara ka mong mask, nawara Correct. ka mong face shield. Opo, dali, mapili makakaundok tabi na may mask, ano? Nakalag kan so naka-invento baga Kuya A na may mga antigen. Kahit baga kang to kainitan kang COVID. Alam mo sa mga memes, mga memes Yes. na yan Oo. na May lo sa tahaw. may lo sa tao na para May din lang- na Tagabuka muna May sa agihan kay straw, may zipper. Diba? Iyo. Oo. Pero Doc, advisable man ito na pakahugas kang plato kung day man magparabaka ki disposable na mga plato, kutsara, tinidor. Pagbugta ka na lang kay mainit na tubig. Napakala Kasi usually kagaan. babaga sa loob ng pamilya ang pigigibo. Sanitation, Iyo po. sanitized man girara. Sanitation. Sanitation. Ang problema po, apo di Ate Jen, ano po, baka ugabos na plastic wares or utensils na pinagamit na sa kusina are BPA free. Yes. Bisphenol A. Yan pong bisphenol na yan ang nagkukos kay pigapuntang. Pwede makatrigger. Plastic siya na pwede makatrigger kang Iyo cancer po. cells. Opo. Pag nainitan po yan, nagkakaigwa ng chemical reaction. Ano po? Oo. So we should be Kaya- very aware kung Pwede anong mag-cause klaseng na naman another anong level. anong klaseng plastic igwa dyan. oo. Kaya mas magayon po baga na suplato itong mga porcelain. Opo. Ano po? Mm-mm. Oo, may mga plastic po baga kita na mo so ano yan, Melaware. So tigpapalayog nga nila sana pag Ay, so, pero, Oo. oo, na pwedeng so plastic content ka magano or Oo. sabi yung sa sobrang init mag-aigwa man ng deformity. Ano. Yes. So mas magayon po. So talagang plato na gagamiton ta itong porcelain. Ano po, Opo. para pwede mo siyang ma-sterilize. O kung social ka, gusto mo microwavable pa. Pero dapat BPA free. So mga pang microwavable talaga dapat na Oo, plastic. yun ang good. So iyan. Doc, last question, Doc. Ano aram Ayo ko may dumanon ka ngunya na medyo Yes, atapatab. opo. Opo.
ini pong mga face mask na tinapok, dakulon po kaya akong nahihiling dyan talaga. No? Ika, nahiling mo sa mga face mask na yaon na sa tinapok, nakatapok individually. Minsan po, Dok, may nahihiling akong face mask na nakalaag sa mga basurahan, na nakalaag sa mga non-biodegradable. Okay lang po ito, Dok? Bako po siya okay. Actually, igual po kitang, that is a Republic Act. May Republic Act kita on how to dispose infectious waste. Itong proper waste disposal. Remember yung Republic Act 6969? Opo. Ano po? So sa pag-dispose yan kang hazardous waste, dahil mo dapat yan pigsasalak dyan. Bako lang yan hazardous, that is also classified as infectious waste. So, Yes. opo, dapat yellow yan. Ngunyan, Kuya A, ini-share ko lang, although off-label po iniibig sabihin, wala talaga sa guidelines. Because kung aramta ang principle, if we are conscious enough, na sa mga bagay-bagay, na talagang may malasakit kita, igwa kitang pick-upod na social responsibility. Yes. Each and everyone sa tuya should dispose their own mask. Ako ang pigigibo ko sa harong, arog po kay ni Kuya A. After ko po na nahubaon, may mga mask po baga na 1 day use lang or once a day use, so ibig sabihin sa raruan na nagamit within the day. Pigtitiklop ko po siya nagarumitsa. Talagang bako so strap po kan, pigtatay ko siya, sagod na naka-roll. Just imagine so mga Shanghai roll ta. Yes. Okay. So pigano ko, then piguulaan ko po ki 70% ethyl alcohol. Okay? Tapos ang gigibo ko piglalaag ko siya duman sa lata kang nido kang Okay lang, Dok. Ano man yan? Nagdadalagan man sa tuya. Nagdadalagan? Sabi ko tarong lata. Lata. Pigsasabritan ko dyan. Sabi ko, in that matter, although sabi yung naman, baka violation of Clean Air Act, bawal pa magsulit. So between two evils, Ayun. At limited call kaya talaga. Yun ang problema, partner, pag limited call, Doc Chris, redial ta si Doc Chris, bago magpaaram. Sige. Siguro ko sige pang taram si Doc Chris as of now. Okay, Doc? Doc. Limited call giraray. Unlimited. Una ko sige kung taram. Nasa ina kita. Dede ako nasa Yung tigtitiplok yung Doc. face mask. Okay. Nakalag na sa So pigatiplo ko, pigigibo siya nagaro Shanghai roll, tapos iulaan ko ki 70% na alcohol, ethyl alcohol or isopropyl. Di aramtaman po yan. Pwedeng masulo yan. Bago ko siya sabritan, piglalag ko sa lata kang gatas or anything na lata para safe siya, mag-spread or pag nagparo siya, lang siya duman, contained siya. Sabi ko, between two evils, you choose lesser one. Sabi tabaga, bawal man ang magsulo kang basura sa loob kang community. Violation kang Clean Air Act. Yes. Pero i-weigh mo, ano mangyayari if you dispose this duman sa trash? Will this be properly disposed? Or iisipin mo ito, baka mahawa, baka di ba positive, di ba? So yan ang ko. Ako na sana po ang nagdi-dispose. Timbang-timbang na lang. Yan. Yes, timbang-timbang na lang. Then mahihiling mo man po siya, siyempre babantayan mo yan, bata fire prevention month nun yan, pigingatan taman na day magkoski sulo. Babantayan mo talaga siya up to the time na maging maging ash. Iyo po. Tapos i-contain mo lang ito duman sa sa lata. Sabi ko, in that way mas sabihon tang mas socially responsible ka sa ginibo mo sa pag-dispose properly kang mask mo kaysa kung sain mo tinapok po yan. Okay. And lang po apodigde kung wara man po na wara kang trash ka nalimba gusto mo mag-uba ki mask, tiplukon mo man po siya, itong i-roll mo nga ni, tapos ulaan mo na ki alcohol. Oo, tapos alatan mo na mag-uli ka sa arong, day mo itapok kung sain-sain. Tapos after doing that, sanitize ka.
Oo, taga rin nalilingawan ta na po bag ang basics. Ano, sabi ta nga, Tama with po, all Doc. these principles, with all these ideas, i-apply ta what we have learned over the media, diba, television, radio, nakulo na po Facebook, pero dapat tama na tips, Source. ano po. Okay, so kanya-kanya na sa ng espersos tabi Doc tangani mamantinir taman ang kalinigan sa tuwing sa diri. And Sabi of ta nga, course, nagpupuon yeah. bagay yan talaga sa laog kan harong. Opo. No? Yes, totoo po. Mag-start kita sa laog kang arong. Ano po, and the rest will follow. Okay. Ini nga ni, lalo na ini ining mga face shield ta, plastic po ini, Kuya A. And everybody is required na magsulog ka. Just imagine kung Pirang pirang plastic. bultong, yes, pirang plastic ang iano ka Correct. dyan. Iyo po. Non-biodegradable ini. O, iyo. O, araman sekreto ko man dyan, gigurunting ko man. Tas ibabad ko man sa alcohol. Tas dyan na mo. Saka i-dispose. Yes. Dispose mo, Basta diba? malinig lang kita, malinig din kita maulakitan or makaulakit kung ano man ang kang virus. No? Iyo po, Kuya A. But anyway, thank you so much, Doc Yes, Chris. salamat, Oras Doc mo. Chris. Welcome, ta nag-text na so ano ko igo kung after ng lecture, Kuya A. Salamaton sa oras, Doc Chris. Doc, thank you so much. Welcome. Yan. Welcome, Ate Okay po. Jan. Sige Okay po. po. Okay, Thank God you. bless. Keep Mabalos safe, po. everyone. Ano po? Okay po. Okay. Bye-bye. Sige po. Mga tugang Doc Chris Gianan Candadis Angel. Dakulong kitang nako ang nguyan. Mapuon kita talaga sa pinakalaogan harong ta. No? Correct. Disiplina talaga sa laog kang harong. Yes. Paano ka ni Sa Kuya Manay? pamilya. Diretso na kita Kuya Manay ha? Oo. Hindi na kita mga commercial. Oo. Diretso na kita. Oo, diretso na. Oo. Sige, mga tugang. Salamat yan po si Doc Chris Gianan kan Daddy's Angel. Yes. Opo, so Diabetes bisita. and Medical Clinic. Oo. Thank you so much, Doc Chris. And anytime partner. minalag tulo si Doc Chris. Oo. Thank you so much, Doc Chris. Talagang maaasahan. Ini ang paborito kong doktor. Yun ang God. O, bisitahan ta muna sa mga Facebook viewers. Si Christina Vares, hi po Ate Jan and Kuya A. Pagritman po ang Navares family always po nakikinig sa inyo from Ginobatan. Thank you. Lilibet Albano, hi po pabati sa mga stable marketing from Lilibet Albano. Sheila Alipio Obinan, Marivic Vivar, naghihilingon yan Rochelle o Rachel Cordovilla. Consuelo Aquino, Rachel, Edwin Relucio, Dale Al Martinez, Giam Briam, Marivic Vivar, Danmar Virho, and Lilian Q. Briones, Cyrus Mangampo, and si Say pa ini partner. Baliktad ang pangarang kano. Kudong ko naman. Dex, okay, nabasa ko na. Johnny Chan, Jeanette Buena Topular, and yaon man si, ayun, okay, Joseph Binarao. Okay. Salamat po sa mga Facebook viewers. Salamat ton. So sige partner, mapaaram na kita. Sa Lunes naman kita mag-ibanan. Correct. Sa aga, si Kuya Mike. Every Saturday po yan. Sa lado technical, si Kuya Manny T. And Yes. Alden Richard dyan sa tuyang IT department. Sige. Okay, so ini po si Jenny Matthew Balyaran. Hindi po si Kuya A. Oras. Mabalos. Mabalos sa Indogabos. Pagkatabay. Oras 10 minutos bago mag alas 3. An oras hatod sa Indokang. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino.